Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Seh ka me paksana kita ngorati kerna Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas tanggal 8 November enda. Bahan khotbahta ibuat i bas Kitab Bilangen 11 ayat 31 seh 35. Bagenda nina Kata Dibata, Tuhan mereken mbue leto. Jenari ibahan Tuhan me angin rembus, ibaba angin e leto i lawit nari, ergun-gun seh 1 meter ganjangna i babo taneh. Cinep ia kerina i bas ingan erkemah e ras i sekelewetna seh piga-piga kilometer ku tep-tep penjuru. E maka i bas gedang-gedang wari e, gedang-gedang berngi, terus ku bas wari si pepagina, kalak Israel kuskas nangkap leto. La lit sekalak pe si pepulungsa kurang 1.000 kilo. Ierapken i sekelewet ingan erkemah e guna ngkerahkenca. Tupung melala denga daging si man panganna, merawa Tuhan man bangsa e, janah ipeturahNa penakit ngkenai nterem jelma i tengah-tengah bangsa e. Ingan ndai igelari kuburen kalak rangap, sebab i bas ingan e ikuburkenna kalak si rangap man daging. I bas ingan e nari bangsa e miser ku Haserot, janah i je ibahanna inganna erkemah. Sehna i jenda. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Kesehaten, si ngingetken kita pentingna njaga kesehaten. Sebab adi kita sakit, pasti kita terhalang ndahiken dahinta si tep-tep warina. Tentuna kebutuhen ras keperlunta pe la tercukupi, jenari gedang-gedang wari nggeluh kita i bas ermesui ate, sebabna adina sakit, pasti lit si mesui. Jenari adi ikataken kita sehat, maka e termasuk tubuh ras jiwata. Kulata enda ras jiwata harus sehat. Banci siidah genduari pinakit mbue erkiteken dua faktor. Si pemena, la ngasup njagai diri ntah pe engkuasai diri kerna pangan si entabeh. Si peduaken, la ngasup njaga pikiren alu mehuli. Enda me dua faktor pinakit si terbesar si engkenai kita genduari enda. E maka temata minggu enda, biak si maba kejuah-juahen. Biak dalam erti temata enda e me biak si njagai kesehaten. E maka erlajar kita arah Kitab Bilangen 11 ayat 31 seh 35. Bahan khotbahta enda ngerana kerna bangsa Israel si sangana i bas perdalanen i padang gurun menuju taneh Kanaan. I bas perdalanen, bangsa Israel lalap jungut-jungut, mengeluh erkiteken kesusahen i bas padang gurun e. Jadi, kita pe banci nge sibayangken kekelengen ni Tuhan, adina kita sangana i bas padang gurun, tentuna melala nge kesusahen-kesusahen i je. Sebab gurun pasir e, e me ingan si melas, janah labo banci melala hal si banci siban i bas gurun pasir e. Tapi bangsa Israel aminna pe ia i bas gurun pasir, Tuhan ncukupi keperlunna. Jadi, labo lit situhuna seharusna alasen-alasen bangsa Israel jungut-jungut dingen mengeluh, sebab icukupi Tuhan nge keperlun-keperlun e. Tapi banci siidah bahwa bangsa Israel la kin ngasup ngataken bujur, lit lalap akapna si kurang. Hal enda banci siidah waktu ibanding-bandingkenna ia i Mesir ras i bas perdalanen i gurun pasir e. Maka reh nina, "Adina i Mesir min ndai kita, maka lit je nurung si man panganenta, la ka nukur," nina, "lit ka cimen, lit mandike, lit pere, piala suna. Ya, melala min ndai panganta i Mesir," nina. Padahal i Mesir ia ijajah. Adina ijajah, menggom pasti menderita. Jadi, bangsa Israel e lalap jungut-jungut, reh nina, "I bas ingan enda manna saja ngenca sipan." Bage nina, nce agakkenna ibegi Musa. Tentuna Musa pe latih akapna rukur sebab jungut-jungut lalap bangsa e. E me sebabna Musa dungna ertoto man Tuhan. "Kai nge salahku?" nina Musa. Ia ka akapna si salah. Sebabna ia pe enggo latihsa akapna. Maka i bas pertotonna, wajar ka nge Musa secara kemanusiaanna tempa mengeluh ka man Tuhan i bas pertotonna e. Kedungenna ibegiken Tuhan pertoton Musa sue ras pemindon bangsa Israel, "Lit ka min daging man pangan," nina ka. Iidah Tuhan bahwa Musa pe latih kapna, janah bangsa Israel e pe keleng atena. Ibahan Tuhan me angin rembus, ibaba angin e leto i lawit nari, ergun-gun seh 1 meter ganjangna i babo taneh. Jadi banci sibayangken 1 meter leto ganjangna i babo taneh nari, uga buena leto e. Jenari leto e pe cinep ka i bas ingan erkemah ras si i sekelewetna, seh piga-piga kilometer ku penjuru. Jadi cukup gedang ya leto e ibereken Tuhan, gedang inganna, belang ka pe inganna, ganjangna ka pe seh 1 meter. Ai lanai bo ieteh bangsa Israel nari tumburen. Sebabna sibuk dingen kuskas ia kerina nangkapi leto e. La tanggung-tanggung kekelengen ni Tuhan. 1000 kilogram atau 1 ton ia sekalak empepulungi leto e si man panganenna. Dua hal perlu siidah. Si pemena, buatna baginna, bangsa Israel maksudna, la sesuai ras kebutuhenna. Jadi siidah ia, dirina ngenca iukurkenna atau ipikirkenna, sangat-sangat egois. Lanai pikirina kalak si deban, uga kalak uga bage atena, si penting aku besur, e me sebabna sibuk ia kerinana. Si peduaken, mbiar ia lanai man i bas wari si pepagi. Jadi i je pe ieteh bahwa kinitekenna man Tuhan e enggo lepak. Tempa lanai bo iakapna bas wari si pepagi Tuhan mereken keperlun-keperlunna. E maka perenungen man banta. Bangsa Israel tuhu-tuhu rangap. Janah kerangapenna si erbahanca lanai iidahna atau igejapkenna kekelengen Tuhan. Padahal sedekah enda pe icukupi Tuhan nge keperlun-keperlunna. Jenari tole perenungen ka man banta bahwa rangap erbahanca kalak Israel enda iempetna kal mpepulungi leto enda dingen manca pe iempetna kal. Gelahna banci min tahan 1 bulan, bage me bayangenna. E me sebabna Tuhan merawa man bangsa e, jenari berekenNa pinakit, janah nterem si mate. E makana kuburen e pe igelari Kibrot Taawa, si ertina kuburen kalak si rangap. Sipat-sipat kalak enda sangat egois, ya. Bana atau dirina ngenca pikirkenna. Peduaken, krisis iman, krisis kiniteken. Aminna pe ijagai Tuhan ia, tapi tetap nge ia labo tek kerna kekelengen Tuhan. Maka sekali nari, em sebabna bangsa Israel enda ihukum Tuhan. Rangap e me biak si la mehuli. I bas kerina hal ia, labo terjeng pangan ngenca, bas harta ras si debanna pe, rangap biak-biak si la mehuli. Maka banci kita la rangap, maka haruslah sikuasai dirinta, harus kita ngasup ngataken bujur, jenari tek kita bahwa Tuhan pasti mpekena-kena kita. Dalam rangka Minggu Kesehaten, dua hal si penting si eteh, bahwa bangsa Israel jungut-jungut, dengai-dengai rusur, em berarti pikirenna kacau, pikirenna latih. Si peduaken, i bas pangan, rangapsa ia i bas pangan. E maka bas Minggu Kesehaten enda, kita iingetken gelah sijaga cara berpikirta. Ngasuplah kita ngataken bujur. Memang ntah melala nge keperlun-keperlun, kebutuhen-kebutuhenta, tapi e pe harus sisyukuri, sebab ijungut-junguti pe, dengai-dengai pe, e labo ndungi persoalen, malahan nambahi pinakit. Nendu genduari pinakit-pinakit. Kai pe gundari sakit, dah kam reh kita ngataken pergegeh atau ngapuli ia, kai pe lo man pikiren. Berarti pikiren genduari sangat penting untuk dikelola guna njaga kesehatenta. Si peduaken daging. Daging tabeh ia. Tapi pangan ntabeh labo menjamin e mereken kesehaten man banta. Pada umumna, adina ertambar kita, baik ku penang, baik ku rumah-rumah sakit, rusur ikatakenna pinakitta e memantangken mangani daging. Engkai akapndu maka bage? Pinakitta gundari kolesterol, sakit gula lah, pokokna melala hal pinakit-pinakitta disebabkan oleh pangan si la sehat. Tapi reh ka ninta kuan-kuanta, adi ban buah neng maka mesepak batang neng, mesepaklah ninta ka. Masalahna kita la bali ras batang kayu. Adi dagingta enda mesepak man rananken, la kita nca man ukurenken, keluargata pe si ngerawat-ngerawat kita pe penting si ukurken. Jadi, inget, kulanta enda e me kap ingan Dibata ringan. Tubuh kita adalah bait Allah. E maka harus sijagai, harus sirawat, gelahna sehat kita. Sijaga pe kesehatenta, pasti nge kita sakit. Tapi apai ka akapndu la sijagai kesehatenta, me pasti kita erpedasna sakit. Jadi, hal si penting pe akap kami, bahwa pinakit genduari labo erkiteken ban kurang pangan, tapi enggo lebihsa pangan si ntabeh. Man daging perlu, tapi ula rusursa ras ula mbuesa. Jadi, penting si eteh bahwa dagingta enda pe lit nge sukat-sukatna si ibutuhkenna. Maka sisesuaikenlah ras kebutuhen tubuhta i bas kita kipan, termasuk i bas kita berpikir. Maka penting menguasai diri. Uga kita maka ngasup engkuasai diri, kita ngasup engkuasai diri adina sieteh bahwa Tuhan kap empuna dirinta enda, alu bage keleng ateta dirita. Jadi, palasna kita ngasup engkuasai diri, e me adi kita erkiniteken man Tuhan, jenari keleng ateta dirinta enda, maka biak-biak si la si mehuli si erbanca kita sakit sedekah enda pasti si pedauh. Jenari silakoken biak-biak si mehuli, biak-biak si mereken kesehaten man banta, gelah nggeluh kita alu mejuah-juah. Enda ngenca kap kami banci isehken kami sermonta i bas minggu enda. Bujur, Tuhan Yesus si masu-masu. Syalom, salam sehat.